Үтүөкээнэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии күнүн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бүгүн Ил Дархан салайааччылаах мунньахха сааскы халааҥҥа бэлэмнэниини дьүүллэстилэр. Бүлүү улууһугар чараас мууска сэрэхтээх буолуҥ диэн рейдэ салҕанар. Улуу Кыайыы уон сылын көрсө Амма улууһугар араас тэрээһиннэри сэргэ буойуттар сырдык ааттарын үйэтитиигэ үгүс үлэ барар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр олохтоохтор өр сылларга саҥа култуура киин тутуутугар туруорсубут баҕа санаалара олоххо киирдэ. Дьааҥы Табаҕалааҕар сааһы көрсүһүү тэрээһин буолан ааста. Бүгүҥҥэттэн Дигир кыһыҥҥы суолунан айан сырыы тохтоото. Онон Чокурдаах бөһүөлэгиттэн Русскай Устье сэлиэнньэтигэр диэри транспорт бары көрүҥэр айан бобулунна. Санатар буоллахха, муус устар 21 күнтэн хоту уонна Арктика оройуоннарыгар халлаан күүскэ ириэрэн, хас да кыһыҥҥы суолу саппыттара. Бүгүн Ил Дархан салайааччылаах мунньахха сааскы халааҥҥа бэлэмнэниини дьүүллэстилэр. Сааскы халаан чугаһаан, муус устар 29 күнүттэн республика бары территориятыгар ыксалаах быһыыга-майгыга бэлэм буолуу эрэсиимэ биллэриллиэ. Билигин мууһу кэбирэтии үлэтэ түмүктэммит, маны тэҥэ 209 быстах кэмҥэ дьону түһэрэр пууну, 128 сүөһүн тутар пууну бэлэмниир сорук турарын туһунан эттилэр. Өрүс барыытын кэмигэр 119 стационарнай уонна 17 быстах кэмнээх гидропост үлэлиэҕэ. Хабаҕалаан көрөллөрө баһаар хайдах буолара прогнозпут уже кэллэ. Ону көрөрбүт курдук былырыын үллэрэ аһыл кэриэтэ курдук буолара буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Ол эбэтэр хотугу улуустарга, онно бу хоҕуру улуустарбыт буоллаҕына хайын иккис ортотугар улаханнык умайыахтаахтар диэн хабаҕалыыллар оттон. Ону биһи билэмнэнии өттүн өттүн ыыттыбыт. Билиҥҥи турукка техникабыт барыта бэлэм, техосмотр барытын оҥордубут. Бүлүү улууһугар чараас мууска сэрэхтээх буолуҥ диэн рейди салҕанар. Ол курдук улуус административнай хамыыһыйатын үлэһиттэрэ итиэннэ дьоҕус суутунарга судаарыстыбаннай инспекциятын специалистэрэ буолан профилактическай үлэ ыыталлар. Үлэ сүнньүнэн уу объектэригэр, ол аата күөллэргэ, үрэхтэргэ, өрүстэргэ техника ыһырыытын хонтуруола буолар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин транспорка уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин бирикээһинэн итиэннэ Бүлүү улууһун баһылыгын дьаһалынан муус устар ый 15 күнүттэн Бүлүү Эдьигээн хайысханнан тиэхиньикэнэн өрүһү туоруур бобуллубута. Ону хонтуруоллуур үлэ күнүстэри-түүннэри ыытыллар. Билэргэ курдук Бүлүү өрүс улуустарыгар хаарбыт халыҥ буолан мууспут чараас. Онно эбии түүннэри-күнүстэри ириэрэ турар. Онон бу Бүлүү эбэҕэ, күөллэргэ, үрэхтэргэ техниканы таһаарарбыт көҥүллэммэт. Так, манна санатан эттэххэ, Бүлүү улууһун баһылыгын дьаһалыгар олоҕуран ГИАИ, ГИМС уонна административнай хамыыһыйа олохтоох бэйэни салайыныы үлэһиттэрэ күннэтэ үлэлиибит. Онон убастабыллаах суоппардар бэйэҕит олоххутун дьоҥҥут-сэргэҕит олоҕун ыксаллаах быһыыга-майгыга тиэрдимэҥ диэн ыҥырабыт. Рейдэҕэ сылдьааччылар бүгүҥҥү туругунан быраабыланы кэһээччи суоҕун бэлиэтииллэр. Бобуллубут кэмҥэ кэһии тахсар түгэнигэр дьоҕус суудуналарга судаарыстыбаннай инспекция исписэлиистэрэ хаартыскаҕа түһэрэн административнай хамыыһыйаҕа боротокуол сурулларыгар матырыйаал ыыталлар. Бүлүү куоратыттан өрүс уҥуор уопсайа аҕыс нэһилиэк баар. Онтон бу бобуллан турар кэмҥэ Кыһалҕалаах дьон анал аэролодканнан уонна сатыы сылдьарга күһэллэллэр. Бу туохтан кэлэн иһэбин, туохтан Староватовтан. Массыына мадьын аҕалан онно турар, онно хапчаас ыла иирин иһэ. Бэйэбит кыһалҕабытыгар быһатыы сылдьыбыт. Пока ама көрдүк, дьоннор сылдьаллар, кэлэллэр бараллар. Чэйим бааллар быһыылаах дии. Үлэлии ырыттаха массыыналар ааһаллар, кэлэллэр, бараллар дии. Идэлээх үлэһиттэр дьон олоҕор куттал суоһаабатын наадатыгар итиэннэ быраабыланы кэһии тахсыбатын туһугар нэһилиэнньэ дьонугар элбэх кэпсэтии ыыталлар, мууска сэрэхтээх буолуу туһунан брошюра туттараллар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Сунтаарга икки федеральнай уонна үс муниципальнай суолталаах өрүһү туоруур суоллар бааллар. Билигин кыһыҥҥы суол сабыллан, туох хайдах дьаһаналларын улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Бүлүү эбэни туоруур суолга үлэ-хамнас үгүөрү. Бүгүҥҥү күҥҥэ техникаларга сырыы-айан тохтоон турар буолан, килиэп астааччылар бородууксуйаларын сатыы туораталлар. Би манна Элгээйи, Кутана, Шея килиэбин таһаадьабыт. Уонтан тахха дьааһы килиэп илдьэбит. Бу курдук чуолаан норуот хаһаайыстыбатыгар суол сабыллыыта тус кыһалҕалары үөскэтэр холобура бу өрүс нөҥүө Сунтаартан 9 нэһилиэк сытар. Айанньыттар мууска сэрэхтээх буолалларын курдук дьуһуурустуба олохтонон ГИМС, ГАИ курдук анал сулууспалар күн ахсын кэтииллэр. Оттон быраабы кэһии таҕыстаҕына буруйдаахтар административнай эппиэккэ тардыллаллар. Саха сирин КУАБа бар, Республика Саха-Якутия 9.10 диэн онно улаана ыстырааптара физлицоҕа үстэн бэскэ дылы, должностной лицоҕа бэстэн хүрбэҕэ дылы, онтон инник же курдук юрлицо үрдээн иһэр дии сүүстэн мөлүйүөҥҥэ дылы ыстырааптаныахтарын сөп. Гидромет сулууспа иһитиннэрэринэн быйыл дьыл эрдэлээн иһэр, онон Бүлүү эбэ Сунтаар аннынан ыам ыйын 91 күннэригэр хамсыаҕа диэн сабаҕалыыллар. Маныаха ууннан сылдьар тимир көлөлөөхтөр паромнарын муустан босхолоон бэлэмнэнии үлэтин ыыталлар. Билигин онтоһо баҕалааһынынан мууспут барара Сунтаарга улахан кутталы үөскэтиэ курдук. Биир өттүнэн былырыын күһүн өрүспүт турарыгар уута элбэх этэ. Уонна быйыл хаарбыт аппааһа бу Бүлүү бөлөххө элбэхтэн ааттыыллар. Гынан улахан харааһына суох барыан сөп. Гынан баран уу били халыйан нэһилиэктэргэ, намыһах ытар нэһилиэктэргэ, өрүс үрдүгэр сытар нэһилиэктэргэ таххыан сөп. Суол сабыылаах кэмигэр кыһалҕалаах дьоҥҥо хааччаҕы үөскэппэт курдук аэробот, хивус курдук муус үрдүнэн сылдьар техникалар үлэлииллэр. Урукку дьылларга туохтааны сылдьыбат буолан, конечно, биһи ынырык ыархан курдук этэн, блин, хивус сиэн сылдьар буолан туохха дьоҥҥо үчүгэй буоллаҕа дии. Улахан көмөлтө курдук буолла. Туохта кыһалҕата суох билигин туоруугун. Бу курдук Мирнэй Дьокуускай хайысхатынан икки өттүттэн хаайтарыылаах дьон Бүлүү эбэ этэҥҥэ устан айан-сырыы олохтонорун кэтэһэбит. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Радомир Сергеев, Сунтаар. Ил Дархан Айсен Николаев Татарстан Республикатын премьер-министрин солбуйааччы, татаардар аан дойдутааҕы конгресстарын национальнай сэбиэтин председателин Василий Шайхразиевы кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ араас хайысхаҕа холбоһуктаах докумуоннары олоххо киллэрии боппуруоһун көтөхтүлэр. Итиэннэ икки республика IT-технологияҕа, пилот оһох көтөр аппараттарга, социальнай эйгэҕэ, судаарыстыбаннай уонна муниципальнай салайыныыга оҥоһуу киллэрии туһунан кэпсэттилэр. Маны тэҥэ хөрүн болҕомто бэсиэн 13-14 күннэригэр Хаҥаласка ыытыллыахтаах татаар норуотун сүрүн бырааһынньыга Сабантуйга уурулунна. Онтон биһиги курдук бу быйыл сайын Татарстан Республиката турус этиитинэн биһиги федеральнай Сабантуйу манна Саха сиригэр Дьокуускай куоракка ыытыахпыт. Манна даҕатан эттэххэ, биһиги хас да хайысханан Татарстан Республикатын кытта тэҥҥэ үлэлиир ол курдук үөрэх эйгэтигэр, ол курдук культура эйгэтигэр, ол курдук IT-технологияларга биһиги Сахабыт сирэ даҕаны Татарстан Республиката балачча үрдүк таһымҥа сылдьаллар уонна онно биир араас проекттары оҥороннор олоххо киллэрэллэр. Улуу Кыайыы күнүн көрсө Тааттаҕа Кыайыы болуоссата сэргэхсийэр. Улуус дизайн кодун тутуһан, аныгы матырыйаалынан болуоссат арката саҥардылынна. Сиһилии Тааттатааҕы биирдэлээхтэрбит кэпсииллэр. Бу Кыайыы болуоссатын бастакы олуга сэбиэскэй былаас олохтоммута биэһэн сылыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Иннокентий Алексеевич Уваров көҕүлээһининэн, оччотооҕу Албан аат кулууптарын көмөтүнэн түстэммитэ. Иннокентий Алексеевич улууска култуура уонна история пааматынньыктарын үйэтитиигэ харыстааһыҥҥа үгүс үлэни ыыппыта. Аҕа көлүөнэ хорсун быһыытыгар сүгүрүйүү, кыайыыны уһансыбыттарга ытыктабыл бэлиэтэ буолар болуоссат, кэнчээри ыччакка Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу тыыныгар иитэр суолтата сүҥкэн диэн өрүү этэрэ. Бу площадь үйэлэргэ барыахтааҕын уонна маны мэлдьи быйыл биэһин биэс эрэ буолбакка 60 сыллаах, 70 сыллаах, 99 сыллаах үбүлүөйдэргэ тиийэ бу площады ытыктаах уонна кэриэстээх бары бырааһынньыктары уонна буолар церемониялары бу площадка иитэр уонна үөрэтэр сыалга туһаныҥ диэн көрдөһүүбүн этэбин. Ытык киһи ыллыктаах баҕа санаатын үйэлээх үлэтин махталлаах көлүөнэ салгыыр. Хас кыайыы бэлиэ сылын ахсын болуоссат саҥа тутууларынан эбиллэр, ис хоһооно байытыллан иһэр. Кыайыы 75 сылыгар биллибэт саллааттар сырдык кэриэстэригэр мэҥэ өйдөбүнньүк турбута. Быйыл Кыайыы 80 сылын Албан аат болуоссата саҥа ааркалаах көрсөр. Аарканы Ректайм тэрилтэ куонкуруска кыайан олоххо киллэрдэ. Бырайыагы биир дойдулаахпыт Юрий Дарбасов сүрүннээтэ. Маны сэргэ оскуолаларынан, нэһилиэктэринэн ирдиир, чинчийэр үлэ былааннаахтык ыытыллар. Кыайыы кынаттаах албан аат тыыннаах диэн түөрт кинигэни таһаарбыппыт. Онно бастакы туома Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара этэ, иккис туома тыыл үлэтин кыттыылаахтара диэн этэ, үһүс кинигэ сэрии сылын оҕолоро диэн бары киирбиттэрэ. Уонна төрдүс кинигэбит буоллаҕына, испииһэкпит чуолкайданан, 1905 сыллаахпыт испииһэгэ толору киирбитэ. Уонна билигин дьэ алын сүһүөх хамандыыр хастааптара кимнээх бааллара эбитий диэн эмиэ поисковай үлэ баран, ол дьоннор киириэхтэрэ бэһис туоммутугар. Кыайыылаах норуот тулхадыйбат холобурун үйэлэргэ хаалларар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэр, кэпсиир биһиги ытык иэспит. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Таатта. Улуу Кыайыы уон сылын көрсө Амма улууһугар араас тэрээһиннэри сэргэ буойуттар сырдык ааттарын үйэтитиигэ үгүс үлэ барар. Ол курдук Амга встречает однополчан диэн сэдэх киинэ Красногорскай куорат киинэ архыыбыттан көһүннэ. Бу киинэ 1970 сыллаахха Улуу Кыайыы 25 сылын көрсө уһуллубут. Маны сэргэ бу күннэргэ Амматааҕы киин библиотекаҕа Аҕалар ааҕаллар бырайыагы устан түмүктээтэ. Амма улууһугар Улуу Кыайыы аҕыһын сылын көрсө ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн девиһинэн үгүс үлэ барар. Олортон биирдэстэринэн сэрии кэмигэр тыыл ыарахан үлэтигэр сылдьыбыт ытык дьон туһунан кинигэ тахсыаҕа. Быйыл улуус үрдүнэн тыыл ветераннарыгар, тыыл кэмигэр үлэлээбит дьоҥҥо аналлаах кинигэ тахсыахтаах. Бу кинигэ тахсыытыгар хас биирдии нэһилиэккэ библиотекаттан саҕалаан олохтоох дьаһалталар уонна нэһилиэк олохтоохторун күүстэринэн дааннайдар хомулла сылдьаллар. Онтон бу бэрт соторутааҕыта Амга встречает однополчан диэн сэдэх киинэ Красногорскай куорат киинэ архыыбыттан көһүннэ. Бу киинэ 1970 сыллаахха Улуу Кыайыы 25 сылын көрсө уһуллубут. Бу саҥата уонна өҥө суох киинэҕэ саха норуотун биир хорсун буойуна Харьков куораты босхолооһуҥҥа, уоттаах кыргыһыы толоонугар сураҕа суох сүппүт артиллерист, сержант Григорий Михайлович Окороковы төрөөбүт дойдутугар чиэстиир түгэннэр көстөллөр. Оҕо харыттахпытына аҕабыт Николай Афанасьевич биһиэхэ кэпсиир этэ. Бу Москва журналиһа уонна Григорий боевой табаарыстара кэлбиттэригэр улахан көрсүһүү буолбута. Онно киинэҕэ устубуттара диирэ. Оҕо сылдьаммын ол киинэни көрбүт киһи диэн наһаа баҕарар этим. Дьэ уонна ол түгэним бүгүн тосхойдо. Үрдээх долгутуулаах, харах уулаах киинэни көрдүм. Күннүк Уурастыырап аатынан Амматааҕы киин библиотека көҕүлээһининэн Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар аналлаах Аҕалар ааҕаллар бырайыак улуус аҕыһуон эр дьонун түмтэ. Бу бырайыак үлэлээбитэ иһин хас да сыл буолла. Ити ыам ыйын тохсус күнүгэр биһиги биир дойдулаахпыт норуот поэта Новиков Владимир Михайлович Күннүк Уурастыырап төрөөбүт күнэ. Ол онно биһиги бу тэрилтэ үлэһиттэрэ тахсаммыт сыанаттан хоһоон кини кини айымньыларын хоһооннорун ааҕар этибит сөп. Онтон быйыл буоллаҕына бу Кыайыы аҕыс уон сылынан сибээстээн биһиги элбэх киһини хабаары Кыайыы аҕыс уон сылыгар 80 аҕаны аахтарар сыалтан бу аҕалар ааҕаллар диэн бырайыагы толкуйдааммыт устан туохха киллэрэн эрэбит. Бу бырайыакка бары эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьон, эдэр ыччат көхтөөх кыттыыны ыллылар. Кыайыы 80 сылыгар анаммыт акциятыгар эмиэ кэлэн кыттыынылар дьыбыт. Ол курдуктан бэйэлэрин кылааттарын биир сотрудниктарбыт кэлэн эмиэ киллэрэн бардылар. Аан дойду историятыгар улахан сабыдыаллаах ыар сүтүктээх, харах уулаах уонна өрөгөй үктэллээх Улуу Кыайыы суолтата хаһан баҕар норуоттарга ытык өйдөбүл буолан барыбытын сомоҕолуу туруоҕа. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Илин эҥэр улуустара барыта уһуон кыайы тууйаһын Өлүөнэ эбэ дохсун сүүрүгүн устун ыытыахтара. Ол тууйастары тигиигэ Уус Алдан улууһугар норуот уус-уран оҥоһуктара маастардара маастар-кылаас тэрийдилэр. Кыайыы тууйастарын хаһан өрүскэ ыыталлар, тигээччилэр үлэлэрин туохтан саҕалыыллар. Бу туһунан биирдэлээҕим Айал Молокотин кэпсиир. Олоҥхо норуот айымньытын иһинэн үлэлиир Мындыр түмсүү Улуу Кыайыы аҕыһын сылыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэтээҕи туос тууйас аахсыйаҕа кыттаары икки сиринэн сүпсүлгэн бөҕөлөрө. Ону кэккэ бу аахсыйаҕа Уус Алдан улууһун таһынан Таатта, Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас улуустара кыттыһыахтаахтар. Аны сайыҥҥа диэри аҕыс уон Кыайыы тууйаһын бэлэмниэхтээхтэр. Биһиэхэ билигин икки иһиринэн мастер-класс буола турар. Сиэлинэн сап хатыытыгар уонна туоһу хастааһыҥҥа, араастааһыҥҥа уонна ону быһаннар бары. Уопсайа чэ сүүрбэттэн тахха отучча киһи кэлбит быһыылаах. Онтон Кыайыы тууйаһын тигиигэ маастар-кылааһы Бээрийэттэн Арчы түмсүү туосчуттара Ольга Томская уонна Парасковья Васильева ыыттылар. Тууйаһы тигиэх иннинэ маҥнай ситии хаталлар, ситиини сылгы сиэлиттэн ким сототугар, ким ньилбэгигэр инчэтэ-инчэтэ эрийэн хаталлар. Бу аан бастаан манныка хайаан эрэбин. Манныка олох үлэлээн көрө иликпин. Аа, быдан табылынным, хоро үөрдүм бу. Бу аата саптарбыт эбит. Манан тигэбит холобура. Бастаан олох табыллыбатаҕа. Онтон чүчүөй баай буолан эрэр. Киһи ылбычча ситии хатары сатаабат эбит. Кыралаан уустугурдаллар, этэ-хаана үөрэммэтэх киһи тириитэ дьүккэ барар эбит. Адьас маннык оҕуруо курдук буолуохтаах диэтэ үөрэтэр наставникпыт. Аны салҕааһына уустуктардаах эбит. Мин салҕааһыннарыгар кыратык ыарырҕаттым. Саха сатаабытаҕа суох дииллэринии дьахталлар сыалы-соругу толорорго бэлэмнэр. Ситиини хатарга үөрэнэн баран туостарын ыраастыахтара уонна тууйахтары тигэннэр саха биир үтүө үгэһин баһылыахтара. Айаан Молокотин Петр Угунов Владимир Копырин Уус Алдан. Киин куоракка муус устар ыччат бэстибээлин түмүгүн таһаардылар. Тэрийээччилэр табыллыылаах үлэлэринэн бэстибээл бэһис төгүлүн үрдүк таһымнаахтык ааста. Бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга тэрийээччилэри наҕараадалаатылар. Быйыл бэстибээл 12 хайысханан ыччаты патриотическай иитиигэ туһуланан ыытылынна. Түмүктүүр түһүмэх 5 тыһыынчаттан тахса ыччаты түмтэ. Организатордарбытыгар махтанабыт уонна организатордарбытын наҕараадалыыр күммүт үүннэ. Сүүсчэкэ организатор отто бүгүн наҕараадаланар уонна оттон организатор сүрдээх элбэх этэ. Биһи барыларыгар махталбытын тириэрдэбит уонна бу улахан фестивальбыт этэҥҥэ түмүктэммитинэн үрдүк таһымнаахтык буолбутунан биһиги эмиэ махтанабыт уонна оттон эһиил муус устар эмиэ биһиги оттон алтыс төгүлүн ытыллар муус устарга бэлэмнэниэхпит, оннуттан бииргэ үрдүк таһымнаахтык эмиэ ыытыахпыт диэн эрэнэбит. Земский работник культуры программаҕа сайаапкалары от ыйын 15 күнүгэр диэри хомуйуохтара. Ол курдук Саха сиригэр Арассыыйа култуураҕа министиэристибэтин квотатынан 11 земскэй култуура үлэһитэ төлөбүрү ылыаҕа. Ол курдук муус устар 15 күнүттэн от ыйын 15 күнүгэр диэри тыа сиригэр үлэлиэн баҕалаах исписэлиистэртэн сайаапкалары хомуйаллар. Уһук Илин эрэгийиэнин нэһилиэнньэлээх пууннарыгар үлэлии барбыт дьон 2 мөлүйүөн солкуобай өйөбүл төлөбүрү ылыахтара. Үлэлии барааччылар испииһэгэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр биллиэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр олохтоохтор өр сылларга саҥа култуура киинин тутуутугар туруорсубут баҕа санаалара олоххо киирдэ. Култуура национальнай бырайыагитинэн Аллараа Бэстээх киинигэр икки мэндиэмэннээх саҥа култуура киинэ дьэндэйдэ. Эбийиэк тутуутун ыстыка хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытта. Манна 300 миэстэлээх кэнсиэртиир саалалаах, 5 миэстэлээх киинэ саалата, 105 миэстэлээх остолобуой, үҥкүү класстардаах, түмэл, библиотека баар буолла. Бу күннэргэ олохтоохтор, биирдиилээн тэрилтэлэр, кулууп үлэһиттэрэ күргүөбүнэн субуотунньукка тахсан күннэтэ сойуу, сааһыланыы түбүгэр сылдьаллар. Сотору кэминэн саҥа култуура киинэ аанын тэлэччи арыйа. Бу күннэргэ манна биһиги Аллара Бэстээхпит олохтоохторо бары күргүөмүнэн кэлэн субуотунньуктаан үөрэ-көтө үлэлии сылдьабыт. Биһиги культурабыт киинигэр элбэх омуктар олорор бөһүөлэктэрэ буоларбыт быһыытынан сүрдээх үчүгэй условия тэриллибитигэр бэйэбит сахабыт төрүтпүт үгэһин, төрүт үгэспитин сайыннарарбытыгар условия тэрилиннэ диэн үөрэбит. Аҕыйах саана хотугу норуоттар театрдарын артыыстара «По ту сторону» диэн спектакльга бэлэмнэнэллэр. Биир ураты туруоруу репетициятыгар коллегам Екатерина Мосова сырытта. Кыргыттар, уолаттар үрүҥ быаны тардан, иилистэн, эриллэн, иҥиирдэрэ, былчыҥнара өрө күүрэр. Тула күүстээх силлиэ ыйылаан, иһиирэн үрүҥ хаары будулутар. Маннык ыгым түгэҥҥэ киһи буолан килбэйэр эбэтэр үөдэн түгэҕэр таҥнары курулуур дьылҕа ыйааһын бэскитигэр биэтэҥниир. По ту сторону диэн ааттаах спектакльга икки уол уонна биир кыыс буурҕаҕа түбэһэн майгылара дьиҥ туруктара биллэр. Нарын таптал уонна олох очура-чочура эридьиэстээх иирбэ-таарба оҥоһуута ойууланар. Бурҕаны бурҕа курдук көрбөккө олох проблематын курдук маннык киһи олорор суола курдук көрдөрө Уонна ити быалары туппут бу үлэҕэ. Онно олохторун суһума диэби курдук. Ону Эрэл, эрэбил диэн баар буолар диэн. Артыыстар иирэ талах курдук имигэстик атахтарын төбөтүгэр дугуналлар. Ол быыһыгар сиртэн эрчимнээхтик тэбинэн, кынаттаах кэриэтэ көтө дайаллар. Үгэс буолбут нарын хамсаныы уонна аныгы кэм пластиката силлиһэр, холбоһор биир тыын кэриэтэ буолар. Музыкабытын оҥорбута биһиги композиторбыт Константинов Александр Аймат. Биһи идеябытын көрөн, биһи баҕабытын истэн, биһиги бу үҥкүүлэрбит хамнаныыларбытын барытын көрөн маннык үчүгэйдик айан туруорбута. Хотугу норуоттар театрдарыгар кэлиэҕиттэн Уйгу Семенов аан бастаан тутаах оруолу толороору күн ахсын дьарыктанар. Эдэр артыыс Өлөөн улууһуттан төрүттээх эбэҥки омук сыдьаана буолар. Онтон оонньуур геройа булчут, сонордьут Миндуни уол эбээн хааннаах. Олох уонна таптал туһугар охсуһуута буолар эмиэ. Бу спектакльга холобура буурҕа, холобура аҥардас айылҕара көстүүтэ курдук буолбакка эрэ бу үс герой ис туруктара, кинилэр олохторун ис дууһаларыгар туох буола турарын көрдөрөр маннык көстүү буолар. Сырдык хараҥа мөҥүрүөн мөккүөрэ үтүөҕэ уҕараабат эрэл тардыһыы биир дириҥ суолталаах спектаклы муус устар 29 күнүгэр киэҥ сыанаҕа таһаарыахтара. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Дьааҥы Табаҕалааҕар сааһы көрсүһүү тэрээһин буолан ааста. Тэрилтэлэринэн ыытыллыбыт бастыҥ түһүлгэ күрэҕэр тэрилтэлэр араас омук сахалыы киэргэтэн итии ас астаан ыалдьыттары көрүстүлэр, дьон сүргэтин көтөҕөн бырааһынньыктааҕы эйгэни олохтоотулар. Улуу Кыайыыны уруйдуур Верхоянск, Якутск Верхоянск улахан историческай суолталаах хайыһарынан айан кыттыылааҕа Баишев аатынан оройуоннааҕы хайыһар күрэҕэ ыытылынна. Маны тэҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Егор Слепцов сырдык кэриэһигэр эр хоһуун тэрилтэлэринэн күрэх ыытылынна. Орто Халымаҕа ыраах хоту сирин хоһуун дьоно ытык-мааны аҕам саастаахтара үлэттэн, күннээҕи түбүктэн ордон сылга биирдэ түмсэр үтүө үгэстээхтэр. Бу кэмҥэ уруккуну, хойуккуну саныыр, эрэ-хоро кэпсэтэр, ахтылҕаны таһаарар үтүө күннэр үүнэллэр. Ол курдук улуус аҕам саастаахтара быйыл 19 төгүлүн спартакиадаларыгар муһуннулар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрүҥ. 1999 сыллаахха Орто Халыма улууһун Эбээх нэһилиэгиттэн төрүттээх Владимир Слепцов көҕүлээһининэн аан бастаан бэтэрээннэр күрэхтэрэ саҕаламмыта. Оройуон тоҕус нэһилиэктээх буоллаҕына, оччолорго алта хамаанда кэлэн, барыта 65 аҕам саастаах спортсмен кыттыыны ылбыта. Бу кырдьык сааһырбыт дьоҥҥо туох алыс туһалаах спартакиада буолар дии саныыбын бэйэм. Мен уже бэйэм кыттыым уже 12 сылбын кыттабын. Бэйэм буллаанна кыттар көрүҥнэрим диэн сыал ытыыта, оҕунан ытыы, дарс, хабылык, хаамыска. Онтон биһи командабыт стабильно чэ ортоку сылдьабыт. Сыл ахсын көрсүөн, үөрэн-көтөн, санаа тастаһан, наһаа үчүгэй тэрээһин буолар бу биһиэхэ. Бу сыллар устата түөрт тыһыынчаттан тахса бэтэрээн спортсмен кыаҕын күүһүн холонно, 15 саҥа дьиэ кэргэн тэрилиннэ. Онон Халыма аҕам саастаахтарыгар бу тэрээһин суолтата улахан. Спортивнай да буоллун, культурнай да буоллун, биһиги ветераннарбыт сүрдээх активнай позициялаах дьон, ол иһин барыга барытыгар кытталлар. Апрель, март ыйга хайаан да көрсүһэбит. Бу көрсүһүү спартакиада уота умуллубата наада. Чөл олоҕу пропагандалааһын биир көрүҥэ. Уоннаттан үөрэн-көтөн көрсүһэн эһиилгэ диэри заряд ылаллар буоллаҕа. Быйылгы күрэх 19 төгүлүн ыытыллан Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар ананна, итиэннэ спорт 11 көрүҥүнэн барда. Ону сэргэ спартакиада иитинэн быйыл аан бастаан культурнай фестиваль буолла. Манна ырыа, үҥкүү, уруһуй, иис-уус, өй тургутуута. Ити курдук барыта тоҕус бырайыакка хамаандалар көхтөөхтүк кытыннылар. Бу бейсболка бар буолларына туох баар сыллыбыт значоктара. 99 сыллаахтан бастакы спартакиадаттан сыллабыт. Быйыл кыһынын аҕуом биэспин дуолабыт. Уонна дети войны оҕотунабыт. Быйыл запасной волейболга алтонтон үһэҕэ. Саамай сөбүлүүр көрүҥ уонна хабылыкка хаамыскаҕа кыттар этим. Түмүккэ Орто Халыма куорат иккис хамаандата үрдүк бэлэмнээҕин, түмсүүлээҕин, кыайыыга-хотууга дьулуурдааҕын көрдөрөн чаҕылхай кыайыыны ситистэ. Күрэхтэһии сыалын-соругун ситтэ, ил-эйэ доҕордоһуу, спорт, доруобай олох бырааһынньыга үтүө түмүктэри аҕалла, умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэннэри бэлэхтээтэ. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.